Udah kau minum obatnya belum, Kuki? Udah, Yong. Enggak, jangan percaya sama dia, Yong. Dibuangnya obat di jendela tadi itu aku nampak. Akan berbohong kau. Yaudah yuk, cepat kita ke rumah sakit, ke suntik aja biar cepat sembuh. Nggak mau loh, Yong. Kuki nggak mau ke rumah sakit. Enak loh Kuki ke rumah sakit. Nggak mau loh, nggak mau. Nah, udah tahu nggak mau, jangan kau mandi hujan. Aku bilang kemarin kan, nggak percaya kau, sosok kau buat sungai itu. Ya udah sih, beli itu yang ditempel di jidat itu, nggak payah suntik, nggak payah minum, cuman tempel aja. Kuki nggak mau minum obat, nggak mau suntik, nggak mau ke rumah sakit. Kuki, kamu mau tahu obat yang biar nggak sakit lagi? Apa tuh, Yong? Nih, Baygon buat kau, gratis ku kasih. Ih, nanti Kuki mati. Makanya kau dengar kalau Hyung mau bilang. Likey